guys, kita unboxing paket. Apakah ini isinya? Ayo kita buka sama-sama. Ya. Ya. Sabar dulu. Juga ya guys, ternyata cepat juga. Iya. Iya. Ini Rosario 2. Kita buka. Itu adanya. Iya ya, adiknya. Mama. Cantik. Tadi. Ini salib guys. Nih. Tingginya 20 cm. Dan ini terakhir ini patung. Ini patung keluarga Kudus. Oke, bye bye.